hin insung tieng ning a ta. Hi lai hi tul tieng veranda. Hi tul tieng veranda ding ning a ta. Saw tieng saw tul tieng veranda hi, hi lai le hi hi. An mak tieng hi hin. Hi tul veranda ti chu ka lo lak ta maw. Chun hi hi choka ding a ni maw tieng pang hi. Choka ning a ta hi kawt. Hi choka kawt hi ning a ta hin tukverh. Hi hi bel sur, hi laia an inrukna hi bel sur ning a ta. Chun kha kha bathroom an fe na naw. Hi hi bathroom ding. Hi hin fe a ta, kha hi bathroom. Hi hin. Hi tieng hi bathroom. Lai hin insilna ding ni a ta. Hi tieng hin inhnawmna ding tieng a ni chu. Lai hin inhnawmna ding ni nawk a ta. Chun hi hin kawtpui a lo um nawk a. Kawtpui hin keini kan lutna ding. Papa le nu a ni. Kan khum room ding ang te. Lai hi anni room ding ni a ta. Hi va hi anni room a inthoka bathroom kawtkhar kha ni. Chun keini kan almirah. Hi hi almirah ding. Hi ni khang hi hai in tieng pang kha ni. Hi tieng hi common room le choka inpe pawlna kawtpui a ni tieng hi. Tieng hi common room. Chun tieng hi ni thang hi hai in tieng pang kha hieng hin. Lai hi common room ding khat kha na. Hin hin common room veranda inthoka kawtpui. Hi common room lutna kawtpui. Chun hi hi choka le common room inpe pawlna ding ni a ta. Chun hi tieng hi tul tieng. Hi hi tul tieng veranda kha ni chu. Lai hi. Chun kha a hnuoi tieng khawm kha ka pate an ti a maw. Kha khan chu a chung tieng chu a thawk khat kim ni ta hi hi. Tul tieng veranda inthokin hi hin. Saw, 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 saw. Hi hi veranda hi hin lai ka um hai le. Hi tieng hin hin. Hin veranda hi ko la saw la saw. Choka ding hin chun in hnuoi tieng tun. Tun in hnuoi tieng pang a hnuoi. Tuta an umna mek a mi. An umna mek, an khawsakna mek a ni tu hi hi. Tuhin an um a. Hi hi um er puon ding. Thangsu puon. Kha tieng pang kha. Hi hi. Tanky na hi hi. Tui hi hin tam deu. Chun, hi hi. Saw tieng pang a na hi. Hi lai hin thing hun hi kawtkharpui khawm an inbuk a hi hin. Lai hin. Saw, saw thing hun an siem a nih. Ei nu thing hun a ni hi lai hi. Cement hmang zo naw hai. Thing khawm ka la bil lut sa thei naw ni thi cement a la um ram. Hi hi sawr tieng, bathroom ding tieng a hi hi. A chung khi maw. Hi va cross in naw. Hi cross in awm deu hi Sintex ding, na ding. In chunga tui hmang ding, si khawlna ding. Damlai khawvela ka nun kawng hruai turin. Pan sak. Aw Lal Jehova, pan sak. Nang ka ngai che. Sualna kawng ral ṭi le bona hlauhawm kar a, van arsi eng an hmu lai mek, chawr an sukna kha ni hi. Setan sual do ral ka hneh theihna turin. Inhawi tak a nih. Ralthuam famkimin aw min thuam ta che. A chung, a hnuoi khawm hi a lien der dawr a ni hi. Ka ram ngaih ber chu nangmah a awm si. Zuk hmet var an tak kan che var ho var. Hi hi tul zawl. Ai ko hi tul zawl. Kim zuk lang che. Hi hi kot tieng a. Inhnuoi kot tieng te hi hi. In tul zawl hi. Zawl va chu. Tum kak ruk khawma hung a nih. Ngai tul an zawl chum vawng an ta lai. An in kha ta. An lang la ṭhang ka ti in a design chu. Saw saw ni saw. I rawi panin ka lo haw mek e, hringnuna hian ka cham rei tawh lo. Mani a ta saw va saw tul. Nitinin Lalpa i kianga leng ka nuam, ka ram ngaih ber chu nangmah a awm si. Lei hringnun pelin angel var te zinga tawp ni nei lova fak che ka nuam e. Ka dam chhung rei lo te ah hian aw Isu, i ke bula awm ka duh e. I zirtirna thutak le aw, i kawng thianghlim a la lang chieng naw ta. Lei mawina aiin ka thlang zawk e. Ka dam lai hringnun hi a lo ral hunin, i kianga leng turin min lo kai ang che. Nitinin Lalpa i kianga leng ka nuam, ka ram ngaih ber chu nangmah a awm si. Lei hringnun pelin angel var te zinga tawp ni nei lova fak che ka nuam e. Zan tiang khawhara thlifim leng vel hian i ngilneihna an chhiar seng lo asin. Zan thim entu van khua le tui te pawn i felna thu an hril zo thei lo. Zing khawvar eng a ni eng mawi lo chhuakin, i lainatna ka ngai lo an puang zar le ṭhin.